Kumangochi. Imeneindi Music Center imeneili kuseli kwa nsiko ukulu Kumangochi. Ndipo ikupezeka pa line ya kuma restaurant. Ama Music Center ama kulisa ndi kuonesa mafilimu osiyana-siyana. Kuphatikizapo Hajj Music Center. Moti mukafuna mafilimu otanthauzi ndi tanthauzi Simple Man. Akira mukapeza pa Mike Music Center. Iwo waso amakulisa mapatira amafoni, machacha, mafesi, mapocha, maheadset ndi zina zambiri. Komanso tu Mike Music Center amakoza ngude za mafoni amene analibe chiyembekezo kuwatsutsaso kukhala foni ya moyo. Tisanene zambiri tangoimbani foni kwa director pa manambala yawa 0884741010 0995211168. Mike Music Center. Mike Music Center Kumangochiko nditiru. Shanti Video Show. Uncle Shanti Video Show Musalima. Mukanipa choncho ndiye kuti ndiri kuchikombe Trading Center Kusalima. Ndipo ndikamati Uncle Shanti Video Show ndimalo okhawo oyiwalisa mavuto ngati munayamba na ndaneba. Iwo amakusangalasani ndi mafilimu amene amaonetsa Achimalawi, akunja, Nigeria komanso nyimbo zosiyana-siyana. Malo awo ndi oneka bwino ovomerezeka ndi Malawi Censorship Board. Kotero kuti inu anthu akwaka Jola, kwa Nyanje, kwa Mpiringizo, kwa Kaiwala, Kunema, Chikaunga ndi Katsache ndimadziwa kuti mukafuna kuonera show mumapita kwa Uncle Shanti Video Show. Kuli nyamata wawo amene amaonesera show DJ Zuzo, komanso nyamata amene amakhala pakomo Mponda amalandira makasitomala mwachikondi ndi nsangala. Komanso Uncle Shanti ndi opangira ali ndi baba shop pomwepo pa Chikombe Trading Center. Ndipo ali ndi nyamata wawo amene amameta bwino monga Potifala style ina iliyonse baba adzakumeta ni mwaluso. Mene monso amachaja mafoni ndipo ali ndi machaja afoni ya mtundu ina uliwonse. Mukafuna kudziwa zambiri nambala ndi 0999-725051. Ndipo muzalankhula ndi Uncle Shanti. Anthu akusalima mukakatenga chimfine kumashow enawo zanu zimenezo. Chifukwa ine ndikudziwa kuti naku Chikombe video show yoyenerera ndi Uncle Shanti. Mavideo enawa ndi manyaka. Madam, sumana nile kukhala kuno. Mwana alipo. Wagona banoba. Ndifuna ungonde walisengawa chonde. Usiku uno ndikumvozizira kwambiri. Sindikumva kuno kukhala ndekha. Chonde keni. Komano mudziwa tinaenda kusamala ndikuze. Tinaenda kusamala izi. Ndikudziwa rango ndikumbalire. Ndikumbalire iwe. Kodi ndi chimwe lanji limene silizavumbulutsidwa. Sindizasunga lamulo lokutchulani ndikuti amayi
sindikuchiona chifukwa chokutchulani kuti iniyo amayi zimene ukamba zinde zili Trisha. Musalekeze dala kupeza njira yoyiblokera nkhani imeneyo. Ndakuonani kukumvani mukukamba masitayilo onse akalankhulidwe chikondi. Mzimayi wa mtundu wanji inuyo mukundiphunzitsa chani ineyo? Chabwino wawina ndiyeno pamene pakupanga chani tsopano wauza bambo ako amene amangondiona ngati chokongoletsera nyumbawo si choncho. Bambo ako ake amene sasamala za zilakolako za thupi langa kumatha mwezi ali ndine nyumba zimene amanena nzokuti basi ali bize ndi ndale basi palibe bambo amene papa amayi ndisiyeni mwamva sindinanene choncho ayi. Ndimangofuna umvetsetse chifukwa chenicheni Trisha. Iwe ndiwe mkazi ukudziwa mmene ungamvere utamangotengedwa ngati chikuni nyumba. Mvetsera Trisha, palibe mzimayi amene angatuluke kupita kunja kukapanga chigololo ngati zilakolako zake zimakwaniritsidwa ndi munthu amene ali naye. Ndakhala okhulupirika kwa bambo ako kwa zaka zonsezi kuyembekezera kuti zinthu zingasinthe komano sasinthayi. M'malo mwake akungongezera moto. Chopweteka kwambiri nchoti ndimachita kumva kuti no akumangosintha akazi kunjako. Akazi akenso nkukhala tiyanata sikulu tambiri zimene zandipangitsa kuti titero. Ndiye ndiuzeno Trisha, kodi mzimayi ananena kutani kuti apeze mtendere? Koma mudzina la Ambuye ndi driver wa Atati. Trisha ndiwoposera driver pamene alipo. Ndi malota amenewa. Kunena zona pepani kuti zachitika munjira yoteroyo. Mwachikhalire ndimangoona ngati palibe china chonse chikufuta ndi ineyo pamene ndibaona bambo ako akundikanani kuchipinda. Trisha, panopa ndisakunamize ndikupezano mtendere. Ndiyeno mwaopeza mtendere mudzanja la driver weniweni, driver wowamba wa ntchito wanu Jesus. Ndiyeno kuganiza tikupanga chani? Unazona sufuna pita nafe? Ayi, ndifunika ntapo magaye masiku anga opita usikula asana kwani. Pasada ndawa zaina ndikhabuna bwino. Okay. Pori warero. Ndikumana ndikabwererako ntawuni mundiye. Madam. Keni feba tewo tinyamuka apa. Ndideke? Muranda uzajana uri ndideke. Nangana munana akazisezeze mayi mulungu wanga ine. Keni deka. Palibe china chisime chingachitike. Akaganiza zoti awuzeni bambo ake. Mukudzoti chingachitike ndiyani? Mukudziwa? Chingakhale chimaliziro cha dziko langa ine. China chichi sinyenda kwira moyo wanga wonse zaka zonse. Chikhala zero. Ndikatokhala mtembo ni weni basi. Mtembo. Kusipereka weka kwambiri. Kusipereka inu sumuzoti nzikwanje pamenepo. Ndikusipereka. Ndimada amene ndikukamba apapayi. Simuzoko zimene dusane ndeti simungamvetsetse. Ndeni mmene unga mashaurira ine? Tamvetsera. Mama kuti ndikuze zoti tipange panopa. Zochita zake zimene mungapange ndezi chani. Tangoganiza nokha pamenepo. Mwana adzidziwa kuti driver akugona ndi mayi yake. Adzimva bwanji. Ndikudziwa mpaka kundida panopa. Wadziwa kale izi ndamuona amene akundiyang'anira ineyo. Apa ndatha ine basi. Ken. Kodi ukukamba zonsezi bwanji? Iyi ndi nkhani yopheka kwambiri. Yopheka? Mvetsera. Njira yonse ili mdzanja mwakomo. Ine motani? Iwe ndiwe nyamara. Komanso si nyamara wamba. Iwe ndiwe nyamara amene uli ndi china chilichonse chimene mkazi angaferemo. Iwe sungathane nazo zimenezi? Ndimakukhulupirira ungathe kuchita zimenezi. Kutanthauza?
uzikhala naye pafupi umufusire ulankhula naye untulutse panja china chilichonse ndikudziwa kuti ungathe kuchita zikangochitika choncho nkhani yatha. ndeno tipitano ku plan B. Deka podo tingathe kumapirano. nthawi zonse ukuoneka odekha komanso waphe chifukwa chani kodi? ndiyeno zimezo zikukhudza chani weyo? chabwino ndimangoganiza ngati kuti mwina makenda sindikuona sondazi zako omwe kunoko. pepani mungathe kumapanga zanu Mr. Man. Oh, ndikudziwa kwambiri. Ndikudziwa kuti umandida kwambiri. Momwe njira ina ndizokwana zifukwa zake. Koma chimene ndinganene ndipepani basi. Payani. Tiye tisazipange kuti zikhale zovuta mmene tikuganizira, okay? Chimene ndikufuna kutanthauza nchakuti usanayambe kundiweruzayi. Undidziwe kaye. Ndipo yokuganizirisa kuti ine ndingafune kudziwa za iwe ndi yani? Kundidziwa ineyo mmene ndilili yense. Oh, simambekezo lero ngankhwembera ngati zimezo. Komano mwanjira ina si zimene kuganizazo. Mwanjira ina nkuona kwanga ineyo nkoti maonekedwe ako abwino ndi mtima omwe ndi chimodzimodzi. Mbetsera ndadutsa moyo wonse osiyanasiyana pa moyo wanga. Ndakumana ndi mamistake ambiri pa moyo wanga ndipo ndawaperekera nsembe pa moyo wanga. Ndipo ndikudziwa kuti chimene chingandionekerenso chizakhala choyipa kwambiri kuposa chakale. Kodi mkwerera zonsezi kukamba pepani kwambiri. Palibe chifukwa choti tikumbe mabala akale apa pamave. Monga ndanena kale tonse timadutsa nkulakwitsa pa miyoyo yathu. Koma mistake yayikulu kuposa onse ndiyo tisaphunzirire pa kulakwitsa kwako kokha. Ndiye chimene mafuna tumvetsetse nchakuti ine ndatengerapo phunziro. ukuganiza bwanji chingachitike nchani bambo anga atadziwa zimene zizi? Chabwino ndikukhulupirira kuti chisankho chili m'manja mwako iweyo. Ndipo palibe chimene ndingachite chilichonse. Koma ndikufuna kuti iweyo uganize ndi choyipa chanji chimene makamaka chingabwere. Chabwino ndikuganiza kuti moyo wanga uli m'dzanja lako tsopano. Ndikuvomereza kulakwa kwanga ndipo ndikuvomereza kuti ndine wochimwa pamene ndili pano. Pepani chuzikaye pang'ono. Namona Sandra masiku awiri apitawo akuti ampasa suspend ku school. Oya. Ara principal ake anampeza ntawuni nthawi ya maphunziro ake. Ndipo likuoneka kuti ndi tsiku lake lomwe lija munasiyana lija. Tsoka alo limene ntsoka. Udziwa pafunika timuone tikangochoka ukuku. Ndipo wakandiseka kumene koko ukamuze Judith ukamuze kuti akandidikire ku room imene tikumakhala. Umuze kuti meeting itha mochedwa. Ndeya kumabe ndi mpeza. Mwina akakafuna china chiyonse ndiye ukangompatse ichi. Chabwino sa
ndipanga zimenezo sa wauze madamu kuti sindibwera usiku uno wamveti ken udzoti umvetsetsa osadandaula ndikumvetsetsa wauze kuti ndangokumana ndi mtawuni nde ndikhala pa meeting ya dzandale mtawuni wamveti osadandaula ndikudziwa zimene ndingauze ndikudziwa nthawi zonse ndimakudalira zimawambisa ndiye ukafika kunyumba umuuze kuti Trisha zimene namulonjeza ndimbweretsera mama wa basi wamveti chabwino sa ndiye ndidzakulengeni nthawi yanji sa ukudziwa nthawi yauko hotelo kuja koko mamawa zamveka ndipanga zomwezo sa musadandaula sa okay ndali kuliko iwo sindikudziwa ndimbira ngati kudandauza Trisha sali pakhomayi ndiyeni chabwino sabwera lero li usiku uno silimayembekezaso lompangano pomwe ndikukhulupirira anthu awiri ndi nthawi yoti asewere tsopano tadira ndilatete mukudziwa panopa sikotetezeka aya mudziwa Trisha ngathe kulowa nthawi inaliyonse chonde usamakambe mbwerera zimene zizi si nthawi yoti ndikambire zimene zayi tamatiye apa watani kodi tamatiye apa estalapa boy ameneyo izi ndezikutanthauza yani umukuyesera kundilipira kapena ayi uzifuna chifukwa cha Trisha tenga sindikumvetsetsa ndikutha kudziwa ineyo kuti akufuna kugwamo tsopano kuti akukonde mmene ndikuoneramo zimene ndifuna kuti upange iwe nzoti ulankhulane naye zoti untengere kunja basi kandi kulanchi chakudya china chilichonse upeze njira yoti ugonane naye chani ndipo ndikudziwa chimusangalatsa ifenso adapangiko ndiyeno akangoti akana zimene mune nazo chimene chili m'maganizo mwanga sangakane ulompang'ono pomwayi mukuoneka wa chikhulupiriro kwambiri dzina langa lina lachiwiri ndi chikhulupiriro takumana nazo dako driver makuyang'anani mungandithandiza kukandilengera zovala ku airport kumene ndakasiya kochapitsa kulondera ndizosavuta pompano lisiti ndili zikoma kwambiri zikoma Trisha zikoma ya Trisha pepana ndingakupa mpeko china chake ndikudziwa kuti ungathe kundikanira kumano kuyesera ndi bwino zingatheka kuti mwina mwaka ungandilola kuti mwina mwaka tipite out kapena kwina kwese mene mufuna kupita kani china chilichonse chimene mufuna kupanga china chilichonse ka shopping kupanga chani china chilichonse unena ndikudziwa zimene zinzolakwika motengera ndi mbiri yathu iwe ndine mbuyomo komano inde ngakhale udindo wanga ngati driver wa abambo ako mnyumba muno komano ndikudziwa kuti ntchito si chinthu chimene chingatirepheretse kupanga zimene tikufuna kakupita ku hotelo kanchani monga ine munthu ingathe kupanga ndizosavuta ndiyeno ungakonzeko nthawi kuti tipange zimenezi usanabwere ku school iwo ameneyo kodi
bwa muzenditenga adadi ndimangofuna kukuza kuti sindibwera ku sukulu kwakoko nthawi imene ndidabwere weekend maka ndikabwera ku tauniko. Okay bwe. Mwana wanga amene. Abantu utengana ndi bambo ako tupita soko airport yauko. Ukhala umasuka apa china chilichonse wamvano ere. Mkazi wanga. Wanga yangu apa timayendera nthawi. Ndibwera pompano. Kodi kapena kuchokapo? Sindiuze pakadali pano. Okay, ndikupeze ndikamabwera ako. Okay, yabwino. Zika mwafaya jina yonse. Ai. Ndinaenda kukuthokoza iweyo. Zika mwafaya jina yonse. Zika mwapondi pasine chance. Kuri ndipange zimenechi. Ndikotagwa na kuri rose ndi maganiza amodzi ababa. Anduganiza so yonjo. Ndimangoganiza ngati usapite nsanga ku school pamene pachi. Ya, naneso ni maganiza ulitira mabanga wanga zimenezi zimakawika wiki. Ya, ineso kumakudziwa yani. Tingatongo kwisi natu nchiro mparo umene wapezekawo. Ya. Kolegelanji. Kolegelanji ndito. Kolegelanji. Chioneka bwino kwambiri. Siko kwambiri. Oh. Nditakufunsako. Unakondana naye bwanji Nyamata uja? Uji. Ujai. Sina mulole na noji. Oh, Mr. Loverboy! Ndikule yori ndankule bwanji wamva hivi. Cuando te adormeces junto a mí, entonces no me quedan dudas de que aún existe amor, la indecisión que hay en mí. Yo la mandaría a la luna para vivir contigo, soledad de cada día que entre lágrimas crecía, la alejaré de mí para amarte a toda costa, para amarte a cada momento, a pesar de tanto mal que gira. Mama, niseme kwanza dadi zimene ndonjeza ndudigira mambeti. Usaiwale singiwala, okay? Ndione sisora azibwera umeneko. Siko mama, ndimakonda na wanga ameneyo. Bye mama.
bye usisamalira wekha wamva eni mama mundidziwa ine kumene ndikudziwa kufuna kukhala kutsogolo no ayi khala kumbuyoku ndiwe mwana wa bwana uzikhala kumbuyo kumeneko bye mama bye ke zijaze bwanji tsopano osadandaula mama ndibwera pompano chabwino uyendetse bwinobwino wamva eni chabwino bye mama uyendetse bwino iwe abande yake nini soda bwitsa umwana ungapange chani wakama yako beibe ndibuze wagwira ntchito yaikulu kwambiri tingonena kuti kamera yake yonso inali ya mphamvu kwambiri sanama tanena sala yikena ndiyeno mupanga nazo yani zimenezo umboni yade mnyamata umboni umenewo sangakhale ndi umboni wina lonse okuza na iwe ndine koma ine ndingathe kumuonetsa amene mwadzionera ndipo ndikudziwa njira yabwino ndikuzisunga patali kwambiri umu hey. Ndiye yake bei wanga usiku uno ndi waife nazo tiye Ken, tiye unditengesa kunyumba ndikuma wewe mafuta sa pali mapepa ena ake amene ndikufuna ndikapange ku banki ndiyeno ndikuona ngati ndawayiwala kunyumba muja sinawatenga ayi nanga madamu amanda atenge hafu ani tupacha okay ndi 20 minutes yokha basi ungonditengera kumene koko basi ukati madamu tiye upange changu usayidoko kumene koko ndikufuna pompano ukangwatenge madamuwo chonde
Ayi ndithu. Ndibodza ili. Mora. Lililo. Ayi. Ndikuona mola kuya kapena. Yo. Ke. Oh. Taona ndithu. Taona nedi ndithu. Hey. Darling, ndafika. Takazisiya kaya hapo zimenezi. Oh, sandichula darling ayi. Baliso vura kodi kapena? Wina atandifotokoza kuti chinchani. Ken. Ungandifotokoza kuti chinchani ndikulankhula ndiweyo. Bete. Izi zapezeka muchosungira zinthu zako. Ungandifotokozere. Zosungira zinthu zanga? Eya. Hayi, nesi ndikuzoti zapezeka mabwanji menemu. Ndio zapezeka mabwanji. Zimene uluse. Bete. Ndikira ndikuze. Usa ndilenge mwamasewera. Izi zizapezeka mu zinthu zosungira zinthu zako. Ndipo ndikudzoti uli ndizolankhula. Ndiye mafuna ndilankhula nya mtundu wanyi. Ndakuza ndoti sindikudziwa. Chabwino. Ken. Tandifotokozele bwinobwino. Zinachitika bwanji izizi? Ndikukufunsafunso. Ken. Ndiyeno umagona ndi mwana wanga. Tese ndimakutenga ngati mwana wanga. Sindikukhulupirira. Ungamanga zimezi. Mwana wanga niweni. Ken. Ndatha kuona ine. Wakanika kuzifotokozera weka. Wakanika kuzifotokozera weka. Ndikufuna kuti undifotokozere. Ine ndasingudziwa kanthu. Ndikufuna kuti undifotokozere. Ndikufotokozera ni chani kodi? Sindikudziwa kuti zapezeka mabwanji. Ndipo sindikudziwa basi. Ndekuti ndapenga misala. Ndekuti ndapenga misala. Mwina kapena sindikutha kuona bwinobwino. Kapena mwina mwake ndapenga misala. Ndazerezeka mwina. Siyonjo. Sikutiso ndiyonjo ayi. Kukungo lino. Okay, chabwino. Kwakwana. Wina wake. Kapena inake. Andifotokozera bwinobwino izi. Kene ndikuze bwinobwino. Pamene utapita ku polisi kukazunzika kumeneko. Ndikupano ukandiuza ndithu. Sindikayikira. Sasa ndikanika ndifotokoze kwake sa. Mukuzilengaso mola kuika nanu kungoti. Chimene ukukamba ndi chani? Kuti ndikukamba mola kuika. Ukufuna ndizisekelela. Ukufuna kuti kapena ndidani kapena mwina. Ndiyeno. Kene. Sindikukhulupirira mpongolo. Ndiwo panga izizi. Ungandifotokozerezi. Pepani sa. Chonde musendera polisi. Kodi ndi ku polisi headquarters kumeneko. Undiuza kuti chani Trisha? Zikutanthauza yani zimenezi? Ndikadakonda ndikanadziwa. Ukufuna undinamizeso siyonjo? Kodali pa chithunziyo siwe amene Trisha. Sikuti ndinama kuti sindine ayi. Chabwino. Tikulowa muzina apa. Ndiye yana dad. Siteka bwanji iweyo mwana wanga kupezeka mu chipinjo ngati imenechi. Si mwana wanga amene ndi driver weniweni. Driver wamba. Sindikukhulupirira zimene zizi. Bwanji ndi momotani. Ndimankonda. Zifuka zake ndi zimenezo. Basi. Chani? Ndizona dad. Ndimankonda. Mukona tinapita kuonjoya mwezi wapitawo. Ndipo anandigulira watch yabwino inali. Siku linalo no zimene zimachitika izizi. Tinapita no ku hotelo. Timenemo. Oh Trisha. Unatenga ndi driver wanga kupita ku hotelo. Driver wanga weniweni. Ndikudziwa kuti chimene chikujani pamene pamuna anga Manuel pankhani imene. Okay. Ndiyeno Trisha. Ndiyeno umachambuliranji zithuzi zimene zizi. Umafuna manyedo chabe kapita chinali chani makamaka. Kunena muona ine sindikudziwa za zimenezo za. Mwina mwafusa amayi wakuti zinachitika bwanji mwina mwayo adziwa china chake. Ukutanthauza yana mmene. Ndinayenera kunena kuti inuyo munayenera kudziwa za chinthu chimene chichi. Motengera ndi mmene ubale wanu ulili inuyo ndi Keniyo. Ukutanthauza ubale wako. Hane, musanditengera Trisha mudziwa mwana wachitsiri chabechabe. Ndikunena zona dadi. Zimene ndunena zona zenseni. Amagonana ndi Kena amene wawo. Trisha. Usasafika pa umve apa. Chuyi yani chana wilinu. Ndibodza mama. Ndibodza no.
ndibodza mwina kapena ndibodza ilili mwina ndikulota kapena ine ndili tula papa sinatsuka papa Trisha Betty ambuye ndizizimutseni kaya ndili tula ine mwana wanga Trisha Betty sibakhala mbalayi lelo ndi tsiku limene mudadziwa kuti ineyo ndine ndani. Ine ndine Emmanuel Ojenga Manyilire. Mundidziwa lelo nonse nyumba muno. Ndiyamika Mulungu kuti ndiyamika mwabwera nyumba muno. Ndiyamika mwabwera polisi. Mangeni nzima yameneyo. Ndiyati mumangeni ameneyo. Emmanuel chikukubweteka ndi chani kodi? Chikukubweteka ndi chani mutu mwako? Ukulankhulabe. Uli ndidziwe ndizorunga ndiyankhulebe. Hule iwe. Mamuna wamahule iwe. Ndipo iwe. Ndinakutola ine iwe kukutola pano mukuma apolisi. Mukuzilaji muntu amene wakala kugona ndi mkazi wanga ndi mwana wanga yemwe. Dekani chifi osadandaula muntu amene wapereka lipoti lina kuonani sizi mene ndimayembekeza kuti ndizive panopa sangochitika kuti panopa ine omwe amene munena choncho koma iyeyo wabweretsa nkhani yapaderadera kwa ine. Musalakwise nkhani apolisi, musalakwise nkhani mukudziwa zimenezozo. Muntu amene wagonana ndi mkazi wanga komanso mwana wanga wanena kuti akazanu ndi amene anatero kuti ajambule zithunzi cholinga chotetezera mwana wanu kuti asaulule ubale wawo ayi. Ndipo anafotokoza fundo inake kuti zimene zizake zono amapanga zimenezi chifukwa chokuti mumagona ndi ana taatsikana ting'ono zimene iyeyo amaona mmapanga tsiku ndi tsiku chifukwa kuti mmapita naye driver kumasukulu kumakatenga atsikana amenewa kumakagona nawo kumahotelo. Ndipo mupaderadera mauza akasanu kuti muli ndi meeting yakundale wanu, meeting ya executive muli kumahotelo ndi atsikana. Ndikufuna nyamata amene amangidwe ativyo mungakhulupirire njoka imeneyi. Pepali pokuwuzani kuti tinapita mahotelo monsemo ndipo zimene taona zochititsa mantha. Usazingwe Emmanuel usati ndwi zimene ziziyangokhala zoona ulibe ufulu ndi wandikalipira inayi. Kala chetapa sindikhala chetayi. Ukulankhula ndi munthu andale munthu wankulu mdziko muno. Ndale uchitsiru mamuna wapanda ntchito ndale za uhule. Sisi zimene topanazo zija sisi tsopano mamuna wapanda ntchito kumagonana ndi ndiyana tating'ono ngati mbuzi enene chidya makanda. Beti udziwa kuti ukulankhula ndine udziwa. Ndikulankhula ndiwe upange chani ndikulankhula ndiweyo. Mangeni ameneyo pita neni. Emmanuel ndapanga chani chimene wina aliyense pakoma pang'ono sanapange. Tandiuze ukamangondona ngati mkazi wako koma umangontenga ngati chikuni chenichene cha nyumba muno zonsezo chifukwa cha mahule ako awawo. Umaononga mphamvu zonse kwa mahule tiyana ngati titi. Ukamabwera kwa ine nkumanena kuti ndatopa ine nde ndikufuna kugona bwanji ndatopa. Uhule wa munthu mbuzi. Madam tazitsika. Ayi wafesa ndimuuza munthu ichilungamo zimene ndapangira zimenezi. Munthu wapanda ntchito ndizigona ngati mchimwene wake mnyumbamo. Mamuna wapanda ntchito iwe. Mangeni ameneyo mamuna wese wamangidwa uyo. Mangeni nzimayi ameneyo. Vetserani tilibe mphamvu pa izizi ayi. Nkhani ndi yophweka kwambiri. Tendi kungokulangizani kuti mukapita ndi mkazi wanuyo modekha bwinobwino kuti mwina mukatero nditatsikana ititi sitikokakoka nkhani yake. Mwina sitipereka chigamulo china chiliyonse kwa inuyo ayi. Langizo la ine kwa inu lakuti mugwirizane ndi akasanuwo popewa sikando ina iliyonse. Madam chonda kululukireni ife tikumvetsetsani kolakwa ndiwowa. Tikatero ndayimira pomwepo.
zoyipa zambiri zachitika mnyumba ino, ndipo madzi anasefukira pamwamba pa bridge, ndipo sindikufuna kukamba za mbuyo monse kapena kutsogolo ayi. Ndikuganiza chinthu chabwino kwa iweyo chinthu choti ungochoka mu nyumba muno. Uyenera unyamuke nyumba ino pompano. Ndikukhulupirira kuti zimene zizithandiza kuti mabala amene apole mwachangu. Ziko Musa, ndimangofuna kunena ichi. Ndikudziwa kuti china chonse chimene nganene panopa sichingabweretse phindu kwa inu, chifukwa chachitika basi. Ndikufuna kunena kuti pepani pa china chonse chimene ndabweretsa pa banja lino. Pepani chifukwa cha choyipa china chonse chimene ndabweretsa pa banja lino. Pepa, Trisha, undikhululukire, sinali cholinga changa kuti nditero. Pepa, ndikukhulupirira upeza malo mu mtima mwako, undikhululukire. Kende dikakaye hatati akangonyamuka nane sininyamuka Chani? hatati ndikudziwa mmene mukumvera pa zinthu zonsezi, komano mundifunse mmene ndikumvera mu mtima mwanga. Simungamve mmene mwina mwake iniyo mukumvera za iyeyo. Omu siye mnyamata ameneyo azipita tikambirana zimenezo pambuyo. Aya hatati, ayi palibe za nthawi inayi. Hatati ndagona mchikondi ineyoka, ndimakonda ndipo ndikukhulupirira kuti ndi munthu amene moyo wanga wonse ndimamfuna pa moyo wanga. Trisha! Hatati ndizoona, ndipo ndidzakwatana naye tsiku lililonse nthawi iliyonse. Uli bwinobwino koma? Ndili bwinobwino hatati, ndipo ndikutanthauza liwu lililonse limene ndalankhula. Sungalankhule zinthu zimenezo panopa, ndipo chakuonera nchani ukuti wazerezeka mutu wako wachita zwa ukufuna kundimizira mbiri yanga ina. Ndili bwinobwino ine hatati, kodino mukundimvetsera ine koma? Ine sindinakonzeke kuti ndikhale chitsiru, chifukwa munthu amene wauona ubwana wanga ndi munthu wake amene ndikukondayo basi. Chisankho chene ndineyo hatati. Emmanuel akangopita inenso ndikupita. Nawenso kuti wazerezeka? Ayi ndithu siungachotse chimwemwe cha pabanja lino kwa mwana ameneyo, chifukwa cha mmene mwina ukumvera. Sindingangoyang'anire mwana wanga akupita ayi. Amene tikukamba panopa ndi mwana wanga yekhayo basi, mwana wathu. Hatati, ngati mumandikondetsetsa ine, ndiloleni kuti ndikhale wosangalala. Ndikukupemphani hatati, musiyeni Keni. Aya, chonde, ndinyamuka basi, ndisiyira basi. Hatati, ndimakonda, chonde. Ai. Ukuyenera kukhala. Komano ndikupanga zimene zizi chifukwa cha mwana wanga. Hatati, tanisiko mabambini. Keni, ndimakukonda. Chonde ndikhululukire namunanga. Pepani,
ndikhululukireni. Bebani, bebani. Ndikhululukire.